Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ ad d-terreḍ ɣef kra n tuttriwin-nneɣ. Ha tuttra tamezwarut, nezmer ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef usenfar-agi, xaṭer mačči tura, mačči d asenfar, imi d ayen ilul-d, adlis i turiḍ ɣef Zeddak Lmulud, tamḥaddit n tmedyazt. Akka, d wid d wid-ines, adlis asenfar yella deg ddehn aṭas aya. D acu, taggara kan i t-nettamed, yeɛni, nessufeɣ-it-id. Akken i d-iqqar uzwel-ines, iban tamḥaddit n tmedyazt. Tura tamḥaddit-agi, yal yiwen amek i tt-yettwali, d acu, yiwen ad tt-yeɛqel yiwen i kra n tlufa, ad tt-yeɛqel. Tura yam Dda Lmulud, simi d-ibda amecwar-is, yesɛa yiwen n waddud, yesɛa kra n wazalen i yumen yes-sen, yettḥebbiber fell-asen, yettḥarab fell-asen. Abeɛda, akken i d-iban, taqbaylit, tilelli n umeslay, tilelli n usɣan, iferfan n tmeṭṭut, aṭas n tlufa, acku tamḥaddit ferreɛ, acku tesɛa aṭas n tlufa. Deg-s ɛerḍeɣ ad d-ssiwḍeɣ ula ma cwiṭ i yilemẓiyen, nekk d winna i d iswi ameqqran, i wakken ad fehmen akka xersum ma yella wid iwatan, ad fehmen s ubrid n yidlisen. Ad asen-yili am wakken d taqenṭert i tegzi n umennuɣ n Dda Lmulud ɣef teqbaylit d wayen akk i d-ẓriɣ seg ubrid. Akka wakken ugar, ma tebɣa ad d-nniɣ akka kra n tlufa nniḍen. Lḥaṣul, iswi ameqqran d asiweḍ n tmedyazt, neɣ n usegzi n tmedyazt n Dda Lmulud i yilemẓiyen, abeɛda tura mačči kan ilemẓiyen, d acu deg yilemẓiyen i yella usirem, deg yilemẓiyen i yella yimal, akken qqaren. Tamedyazt, textareḍ mkul asefru, tefkiḍ-as azal-is, tefkiḍ-as taɣuri, xaṭer txeddmeḍ tiɣuriwin n isefra, neɣ teṭṭfeḍ kan tizlatin i yessnen ɣef tezlit tamḥaddit neɣ la chanson engagée, amek i tesɣerbleḍ gar tezlatin akk Lmulud Zeddak bac txedmeḍ-ten deg uḍris-agi, neɣ deg udlis-agi, suref-iyi. Akka, tura ilaq ad segzuɣ yiwet n tɣawsa, d akken, meḥsub, mačči s wudem ussnan i xedmeɣ adlis-a, acku ilaq aṭas n wakud, ilaq, Dda Lmulud tamedyazt-ines, yezmer ad ixdem yiwen fell-as aṭas isenfaren, ama ɣef tiseft-ines isefra, ama ɣef inzan, ayen akk d-yewwi d inzan d tenfaliyin, ama ɣef aɣanib n usefru-ines, amek i turar s wawal, amek i turar s usefru, ama daɣen si tama nniḍen yezmer yiwen ad ixdem tasleḍt ɣef uẓawan-ines i yesnernay seg useggas ar wayeḍ, neɣ ad iniɣ seg uḍebsi-s i yesseɣlez ar wayeḍ. D acu nekk ferneɣ ad xedmeɣ akken ad d-qqareḍ, akken i d-nniɣ, tiɣuriwin, meḥsub c'est des lectures, i wakken ad ɛerḍeɣ ad fkeɣ, mačči d tamuɣli-w kan, acku d ayen ibanen, d acu llan ilemẓiyen ur ssawḍen ara ad fehmen kra n tlufa. Tura tafeḍ amedya ma ad neddem akka kra n yisefra, amedya tizlit-nni Ha-t-an ihi, tura aṭas i yeẓran deg wacu tegnatin ideg i d-tennulfa, ideg i d-teɣli deg wallaɣ n Dda Lmulud, d acu llan ilemẓiyen nniḍen ur ẓrin ara, ur ẓrin ara. Ur ẓrin ara acu d tadyant yeḍran almi d-yexdem asefru-nni, yecna tizlit. Ha-t-a s umata, meḥsub tiɣuriwin ɣef, mačči akk isefra-ya, mačči akk isefra n temḥaddit, wigad iman i temḥaddit, acu kan d-qqareɣ tamḥaddit, meḥsub wessiɛ ucḍaḍ-is. Tamḥaddit, am akken yiwen yumen s kra, ur yessusum ara ɣef wayen ur d-yiwi ad yessusem. Ɣer akka, xedmeɣ taɣuri ɣef tuget n yisefra seg zik, acku tura ma nemmeslay ahat llan wigad iɣilen Dda Lmulud ikcem akka deg temḥaddit, ama mgal, meḥsub, ayen akk i d-iḥekkem udabu, meḥsub l'ordre établi balak sɣur le pouvoir, sɣur udabu, maca daɣen ɣef aṭas n tlufa nniḍen, tineslemt, ayen akk i itthuddun idles. Llan wigad iɣilen si taggara n yiseggasen n 90. Meḥsub akken i s-tezlit seg, balak seg wigad i d-iqqaren seg isɣerzen-nni, anda i yecna tizlit-nni Ini-d, Ini-d temẓeḍ, akked tezlit-nni Tizzayriyin, azul i Tizzayriyin, netta ɣur-s i tmeslay-d, meḥsub, ilaq ad nini tidet i tmeslay i teqbayliyin, acku imir-nni yebda lḥijab-nni iɣelli deg tudrin, nesḥassef imi seg imir-nni, seg imir-nni innerna ugar. D acu netta xerṣum yewwi-d aẓru-ines ara yilin Meḥsub d zzerb ara yilin, c'est un rempart i wayen-nni, i wayen akken i d-iṭṭɣlayen. Hata s umata deg wacu ɛerḍeɣ ad d-sbeggneɣ akka ugar n tafat i yilemẓiyen-nneɣ, meḥsub tura, akken qqaren tura mačči d asneqs n wazal i wiyaḍ, yal yiwen deg wacu yetwel, yal yiwen d acu d abrid-is, d acu akken i yeqqar Dda Lwennas, tella tezlit issefraḥen, tella tezlit n zzhu, tella daɣen tezlit yessakayen, tizlit i d-yettaken ugar n tafat i wallaɣ. Akka, lḥaṣul, tazmilt-a, iban tajmilt, maca ulayɣer akka d-nebder awal, acku iban wawal-is, nekk almi ula d nekk almi umneɣ s wayen sliɣ, s wayen xaṭer kkreɣ-d s tezlatin akka Dda Lmulud, akk imḥaddiyen, mačči d yiwen, d acu ur nesɛi ara aṭas n yimḥaddiyen, ilaq ad t-id-nini. Tura Dda Lmulud, mi ara s-fkeɣ aseqsi, mi ara as-iniɣ akka acu tenniḍ, iḥemmel ad d-yini yella usirem. Iḥemmel ad d-yini yella usirem, maca d tidet seg wannar nesɛa drus n yimḥaddiyen. Ulamma amḥaddi ilaq ad yili, abeɛda ayen yerzan taluft-nneɣ nekni, atan nettwali, ur ẓriɣ ara ma yella tuffɣa seg usentel, d acu aql-aɣ nettmeslay f tezlit tamḥaddit. Tura amḥaddi, aṭas i yettidir d uguren deg tudert-is. Aṭas, anaẓur akka amḥaddi, aṭas i yesɛa, amedya n Dda Lmulud umi nettmeslay fell-as, dɣa deg udlis bedreɣ-d tilufa-ya, aṭas n wuguren i yesɛedda, ɣas ulamma, meḥsub tamḥaddit mačči d anɣas, n'est pas un crime, daɣen win yellan d amḥaddi mačči d amcum, iḥemmel kan agla-s akken ad d-iqqar, iḥemmel agla-s, yebɣa ad iseḥbiber fell-as i wakken ad yili haka. Tanemmirt tameqqrant, Mhenni Xalifi. Tuttra, xaṭer tura adlis-agi yeffeɣ-d dinna di tmurt ɣer tizrigin Ccix Muḥend Ulḥusin. Ahat imdanen win yebɣan ad t-ɣren, zemren ad t-afen deg temkarḍin, ad t-id-aɣen, neɣ ahat wanda znuzuyen idlisen. Maca wid yellan dagi di Fransa, est-ce que ad d-yeffeɣ dagi, ameɛda s ttawil n l'internet, tizrigin s l'internet, ama Book Édition d waṭas, anida imdanen zemren ad t-id-aɣen s ttawil n l'internet? Tura taluft-aya mazal ur tefri ara, d acu, aql-aɣ nwali akk teẓrigin Ccix Muḥend Ulḥusin, di teswiɛt akka, imir-a, lawan-a, atan yella deg tmurt, d acu, teẓriḍ yella unfafad daɣen, coronavirus daɣen d aɣbel nniḍen, wis sin, d acu, neɛreḍ amek ara as-nessiweḍ i Fransa, daɣen anda yella Uzwaw, anda yella Uqbayli, wakken ad t-yaweḍ wigad i t-yebɣan, acku neẓra aṭas i t-yebɣan, aṭas i yettnadin, ama deg d-nniɣ tigzi s telqey n wayen yellan deg isefra-s, ama daɣen d wigad yebɣan, meḥsub imeslayen, les paroles, wigad yebɣan imeslayen-is, amek i t-yecna, d acu, taluft-a, ad neɛreḍ ad tt-nefru, balak deg wussan i d-iteddun, neɣ deg wayyuren i d-iteddun. Mhenni Xalifi, ad k-iniɣ ula d kečč tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic i txeddmeḍ, ad ẓreɣ belli aṭas i turiḍ, mačči d adlis amezwaru, aṭas i d ay turiḍ, ad k-iniɣ tajmilt tameqqrant. Ur ẓriɣ ma tella lḥaǧa d nniḍen ahat ad d-temmeslayeḍ fell-as deg isenfaren-inek keččini, deg wayen akk i d tettaruḍ, ma d acu theggaḍ nniḍen. Ayen zemreɣ ad d-rnuɣ, abeɛda ayen yerzan adlis-a, ssarameɣ ad nerr akka ad d-rren ilemẓiyen ddehn-nsen i wayen yerzan i yisefra n tmḥaddit, acku akken i d-iqqar wawal-is, d aḥuddu, aql-aɣ nettḥuddu tagla-nneɣ. Meḥsub simmal ttilin ilemẓiyen yettarran ddehn i tezlit tamḥaddit, simmal ara d-nerr kra, ad nreqqeɛ ayen i balak yettegririben. Dɣa ad snemmreɣ taẓrigin n Ccix Muḥend Ulḥusin, Dda Mbarek, ad snemmreɣ daɣen lmir n tɣiwant-nneɣ, d ameddakel, Sadeq Rebbaɛi, fkan-iyi-d afud. Daɣen ssarameɣ Dda Lmulud, ur ẓriɣ ara acu i d-yellan d awal yid-s i tedwilt, d acu, bɣiɣ kan s-iniɣ, ssarameɣ ad yaru tasnmeddurt-ines, acku tura adlis-a tura llan wigad ad t-iẓran, ulamma ufan dinna tasnmeddurt i d-xedmeɣ, meḥsub une biographie, d acu ssaramen lemmer ad ḥṣun ugar ɣef tudert-is. Llan wigad i yi-d-yennan lemmer nufa tili neḥsa ugar fell-as, d acu annect-nni yezmer kan ad t-ixdem netta. D netta i yeẓran, d netta i yeddren ayen yedder, d netta i llan wafayen, ttasen-d kan balak seg wayyur i wayyur, mačči mi tebɣiḍ, mi bɣan nutni. Dɣa d wagi kan, ssarameɣ ad yaru tasnmeddurt-ines, akken qqaren un livre autobiographique. Mhenni. Meɛna Mulud Zeddak ata dagi yid-neɣ, netta ara k-d-yerren tiririt, imi d asirem-ik belli yenna-k dakken Mulud ma d akka ad yaru ɣef tudert-ines, livre, anda d-tḥekkuḍ adlis, anda d-tḥekkuḍ ɣef tudert-inek. Oui, une autobiographie, oui. Ad nwali, ccɣel aql-as stheggiɣ cwiṭ. Ssarameɣ ur yettɛeṭṭil ara. Mais bɣiɣ ad xedmeɣ ccɣel-agi, oui. Bɣiɣ ad xedmeɣ, mačči ad d-ḥkuɣ kullec, xerṣum akkagi meḥsub, ayen akken meḥsub i ilaqen ad t-id-yini bnadem, acuɣer ala, oui. Mhenni. Ẓriɣ ma tesɛiḍ asali, Lmulud Zeddak ula d netta yettaru. Xaṭer mačči kan yettaru tamedyazt, icennu, maca tikkelt-agi daɣen atik, yella wudem nniḍen, Lmulud Zeddak yura yiwen n wungal, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ. Ur ẓriɣ ma tesliḍ s usali-agi neɣ ala. Meslayeɣ yid-s ɣef wannect-a, yenna-yi-d, imeslay-d, ẓriɣ daɣen belli yesɛa ammud inzan, d acu ur ẓriɣ ara ma yella yekfa-t, neɣ yerra-t kan ar tesga, neɣ d acu, ẓriɣ belli xaṭer ayen akken yellan deg isefra-s d inzan, isbeggen-d belli yesɛa aṭas n, yesɛa taɣbalut inzan daxel-is, dɣa ma yerna d-issufeɣ-d adlis, d ayen yufraren. Tanemmirt tameqqrant i Mass Mhenni Xalifa, k-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kečč a Mhenni ɣef leqdic-inek, wa ḥuddu wa ḥunnu fell-ak. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant i Mhenni Xalifi, d yiwen daɣen atik d ilemẓi yettarun akken iwata lḥal, yura aṭas, akked daɣen atik weltma-s ad fell-as yeɛfu Rebbi, daɣen atik d yiwet i yettarun aṭas, i yuran aṭas daɣen atik deg wayen i icudden ɣer tira, ama deg yedlisen neɣ ungalen, ama daɣen atik di tmedyazt.